Jrai. Tơlơi kơ anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiă dah amăng klăm hrơi Sabat anai, kâo kiăng ră ruai tơlơi kơ bruă ană Dêga kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi kiaŏ tui hăng tơlơi pơmĭn kơ kâo ră anai, ƀiă dah wơ̆t hăng kâo hmâo ƀuh laih anŭn kâo hmâo pơhiăp đĭ lăm channel kơ kâo. Ră anai lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta mă bruă kơ tơpul gah Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam laih anŭn ƀing pô hlơi ñu mă bruă kơnuk kơna cộng sản hil reh kơ kâo biă mă met wa ayŏng adơi ah. Laih anŭn dơ̆ng, Jrai amĭ ama kâo, Jrai ơi yă kâo, yua kơ pơdah tơlơi soh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam hmâo ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng tơlơi blŏng pơngăt rơngot hning kơ kâo, wơ̆t hăng abih bang ƀing adơi ayŏng met wa kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ brơi ƀing ta gir met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai arăng tơm tŏh, laih anŭn ơi yă met wa kâo tơmơ̆n met wa ayŏng adơi ah. Tơm tŏh, ƀiă dah anŭn arăng ngă jrao, kuao kiăng kâo djai tơmơ̆n met wa ayŏng adơi. Yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dưi kơdŏng đĭ, yua kơ tơlơi hơdip ană mơnuih kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi rơngai, tơlơi hơdip ta ană mơnuih kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hơdip tơm dơ̆ tơm kơnar. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ta ƀu ƀuh laih hăng tơlơi soh ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ta mơak mơ̆ng ta hơdip lăm tơlơi hơdip ană mơnuih kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui pran jua kơ kâo pô, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng ah. Kâo ƀu tŭ ư ôh, yua hơget lĕ kơnuk kơna cộng sản pơdjai kơ ƀing ta, kơnuk kơna cộng sản hiăp sat kơ ƀing ta, kơnuk kơna cộng sản pơčŭt kơ ƀing ta. Lui yơh ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ƀing Yuan puăn ñu ngă kơ ta. Tơdruă Jrai kơ ƀing ta, dơ̆ng pơdjai tơdruă Jrai kơ ƀing ta, kiăng hiăp sat, hơtŏh Jrai amĭ ama kâo, Jrai ơi yă kâo, laih Jrai kơ adơi ayŏng met wa ayŏng adơi, pô hlơi đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, truh pơ čar Thái, truh čar Kur, wơ̆t truh čar Mi. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tui kâo ƀuh lăm tơlơi pơhiăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, pô hlơi ñu mă bruă gah tơpul cộng sản Việt Nam, ñu ngă sat biă mă, ñu hiăp sat, laih anŭn pơčŭt cộng sản Việt Nam, laih kiăng taih amăng kơ ta. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, tui kâo ƀuh Juăn Rơmah anai jing sa čô mơnuih mưč, kiăng ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hrup cộng sản mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ta ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Ta đuaĭ laih mơ̆ng čar Việt Nam truh pơ čar Thái, brơi ƀing ta eng gir run kĕ phi đĭ hơtai adơi ayŏng met wa ayŏng adơi. Lu mơnuih lĕ yua dah kơƀah gơnam ƀơ̆ng huă, ah prăk tuh sang, yua tui anŭn yơh ñu đuaĭ glaĭ. Tui anŭn ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Yua kơ hơning sĭt dah kơmơi laih anŭn hơning kơ ană bơnai tui anŭn mơ̆n ñu đuaĭ glaĭ. Ƀu djơ̆ hăng tơlơi gir run ôh met wa ayŏng adơi ah. Tui kâo ƀuh laih anŭn čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ƀing tơpul hơkrŭ lĕ met wa ayŏng adơi, đuaĭ amăng glai klô, ană ƀôn sang ta ăt čem mơ̆n. Laih đuaĭ pơ anih anai anih adih, arăng dŏ ăt čem mơ̆n met wa ayŏng adơi. Samơ̆ bơ kơ ta ră anai, ta rơmơ̆n ƀiă sĭt, ta aka ƀuh ôh hăng tơlơi rơmơ̆n. Ră anai, lu tơpul, lu kơnung djuai, laih anŭn djuai ania kơ ƀing ta dŏ jĕ hrŏm pĭt. Tơdah ta rơmơ̆n pă, tơdah ta tơña ư, laih anŭn ta dưi rơkâo hơduah mơ̆ng tơpul sang Ơi Adai ta, laih anŭn sang Ơi Adai ƀơi čar kơnuk kơna Thái, čar kơnuk kơna Mi, ñu dưi djru kơ ƀing ta ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui ƀing pô đuaĭ, laih anŭn gah Bahnar ră anai, hmâo klâo pă čô laih đuaĭ glaĭ kơ pơ Việt Nam. Yua dah hơning kơ ană bơnai. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anai, tui hăng tơlơi kâo ƀuh lĕ sĭt lĕ, ƀing tum ƀing pô đuaĭ rai pơ čar Thái, đuaĭ rai pơ čar Kur laih đuaĭ glaĭ, jing tum ƀing mơnuih anai mơnuih ƀlŏr, mơnuih mă bruă cộng sản kiăng pơčŭt glaĭ kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta dŏ lăm čar Thái, dŏ lăm čar Kur. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta ƀuh laih, tơdah ta rơmơ̆n, hlăk tơlơi rŭng răng, thŭn 2001, laih 2002, truh pơ 2004. Tui anŭn mơ̆n, lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta đuaĭ čah čơlap, yua kơ kơnuk kơna cộng sản ñu ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta, yua kơnuk kơna cộng sản taih čăm kơ ƀing ta. Samơ̆ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀu lui raih lĕ mơ̆n, ăt dŏ čem ba, laih anŭn truh kơ rơnŭk ră anai. Tui anŭn mơ̆n, ƀiă dah tui hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta anŭn mă bruă lil, lil biă mă met wa ayŏng adơi. Laih anŭn hơning glaĭ pơklon, laih hơning kơ pơ̆n eng kơ dah kơmơi, laih anŭn yơh ñu đuaĭ glaĭ. Tui anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh ră anai, lĕ mơi ƀu dŏ hơdip dơ̆ng tah, dŏ pơ čar Thái, yua dah ƀu hmâo prăk tuh sang, ƀu hmâo prăk gơnam ƀơ̆ng huă, laih ƀu hmâo prăk tui anai tui adih, ơ met wa ayŏng adơi. Tui kâo ƀuh, hơdră tơlơi pơhiăp kơ ñu kiăng sĭ glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng pơrai glaĭ, kiăng pơlăm glaĭ, kiăng ngă kông jơlan ƀlŏr ƀơi anăp kơnuk kơna cộng sản, wơ̆t hăng kơnuk kơna pơ UN adih, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Tum tơlơi ƀing ană Jrai ƀai, ană Rơđê, ană Bahnar ñu đuaĭ rai pơ čar Thái, đuaĭ pơ čar Kur aka ƀu hmâo hăm lăm, laih anŭn aka hmâo ha thŭn đuaĭ glaĭ pơ čar Việt Nam adih. Tui anŭn mơ̆n ƀing mơnuih anai mơnuih ƀlŏr lĕ, ƀing mơnuih ƀu thâo phê phô, laih ƀing mơnuih ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng lu kloh dơ̆ng. Ơ met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ih ƀuh laih, lăm hơdră tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Tơdah ta đuaĭ laih mơ̆ng sang sang ta anăm đuaĭ glaĭ pơ klon. Tơdah ta nao ră ruai tơlơi phrâo hiam kơ Ơi Adai anăm glaĭ dơ̆ng tah. Tui anŭn mơ̆n tui kâo pơmĭn ơ met wa ayŏng adơi, tui dŭm hơdră ƀing pô đuaĭ rai laih, laih kiăng ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, yua anŭn yơh ñu đuaĭ glaĭ pơ čar Việt Nam. Laih pơčut ñu laĭ đuaĭ pơ čar Thái ƀu hmâo gơnam ƀơ̆ng huă, đuaĭ pơ čar Thái ƀu hmâo, laih anŭn yua kơ kiăng pơdrŏng sah. Samơ̆ sĭt nik mơ̆n yua kơ tơlơi pơdrŏng, kiăng pơdrŏng sah kơ ñu, ñu dŏ pơ čar Thái ƀu hmâo prăk djă, laih ñu păt glaĭ Việt Nam. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pô eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ čang rơmang. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng gir run. Yua tui anŭn yơh ta kiăng hmâo tơlơi dưi kơ ƀing ta. Tơdah ta đuaĭ, laih anŭn đuaĭ glaĭ, tơdah ta đuaĭ, laih đuaĭ glaĭ. Hiư̆m pă lĕ tơlơi thâo jing kơ ƀing ta. Lu mơnuih lĕ pơal hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng. Samơ̆ tui hăng tơlơi kâo ƀuh, ƀiă ta hơkrŭ đưm đă ră hlâo dŏ amăng glai klô, ƀơ̆ng rơpŭng, ƀơ̆ng rơpui, samơ̆ bưp ană plơi pla ta, ană plơi pla ta čem. Pơ ră kơ ta ră anai, ta ƀlŏr mă, ta đuaĭ anih anŏ čar Thái, bruă mă, wơ̆t hăng đa hmâo mơ̆n, ƀiădah anŭn đa đa ƀu hmâo, samơ̆ ta ƀu rơkâo Ơi Adai yŏng kơ ta djru. Laih tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui kâo ƀuh hơdră ƀing ta ngă anai ƀu djơ̆ ôh, kiăng pơrăm prai, kiăng pơdjai glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta đôč, ta ƀu hmâo đuaĭ sĭt ôh. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, dŭm tơlơi kâo hmâo pơhiăp ră anai, laih anŭn hăng abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng gir run, ƀiădah pơpă anih anŏ kơ ta nao, tơl abih tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Anŭn Ơi Adai hmâo thâo krăn kơ ƀing ta kiăng khăp sĭt, samơ̆ tui anŭn mơ̆n ană mơnuih kơ ƀing ta ăt tui anŭn mơ̆n. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pô eng. Abih bang tơlơi hơdip ƀing ih, hăng tơlơi hơdip kơ kâo ră anai ăt dŏ kơƀah kơƀôč, laih anŭn čang rơmang Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun kơ abih bang ƀing ta. Samơ̆ mơ̆ng mông kơ ƀing ta dŏ tơguan, laih anŭn ta dŏ čang rơmang, samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta ƀu hmâo ôh mơnơ̆ng ta kiăng, samơ̆ hiư̆m ta mơ̆ ngă, laih anŭn ta đuaĭ laih mơ̆ng čar Việt Nam dih, ta kiăng gir run, mơ̆ng ta đuaĭ laih mơ̆ng čar Việt Nam, ta čang rơmang kơ Ơi Adai, laih mơ̆ng bruă ta nao pơ anăp. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai, ƀu djơ̆ ta mă mơ̆ng tuñ hlôm, ƀu djơ̆ ta kiăng hăng tui tơlơi phiăn kơ ta kiăng ôh, yua hơdră kơ Ơi Adai ñu ngă kơ ƀing ta kiăng gir run nao pơ anăp dih. Tơdah ta ƀu gir run ôh, tơdah ta ƀu mă bruă ôh, tơdah ta ƀu ngă mơnơ̆ng hơget ta hơduah ôh, samơ̆ hlơi dơ̆ng hơduah brơi ta, hlơi pô sem brơi kơ ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pô eng. Abih bang ră anai, ƀing ih wơ̆t kơ kâo kiăng gir run nao pơ anăp dih, rơbat, anŭn kah ta čang rơmang tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Yua hơget lĕ, yua kơ ƀing phung Yuan, phung cộng sản ñu dŏ ngă soh sat kơ ƀing ta, ñu dŏ ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Samơ̆ pơ lĕ kơ ta ră anai, ta kiăng hăng tui tơlơi phiăn kơ ƀing ta đôč, ta kiăng ngă hơget ngă, laih anŭn ta ƀu thâo hluh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, đa đa đuaĭ tơlơi tơnap tap, đa đa đuaĭ tơlơi prŏng sah, ơ met wa ayŏng adơi. Pap rơbeh ƀing mơnuih pô hlơi anŭn nao sang krư̆ sang mơnă, yua kơ đuaĭ kiăng hơduah tơlơi hơdip ta ană mơnuih, yua kơnuk kơna cộng sản ngă sat kơ gơ̆. Laih tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, tơdah ta đuaĭ ngor, ta đuaĭ pơ čar Thái, laih prŭng prăng tơlơi yŏng, laih anŭn đuaĭ ha hrơi tơlơi mă ha mlam kiăng păt glaĭ pơ kơnuk kơna cộng sản, laih anŭn hiăp sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm hơdră, tơlơi ngă kơ ƀing ta ƀu djơ̆ sa črăn ôh. Laih tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, tơdah ta thâo krăn kơ sĭt kơ Ơi Adai, laih ta krăn sĭt ƀing phung djru đaŏ ta đuaĭ laih mơ̆ng čar Việt Nam yua hơduah tơlơi rơngai kơ ta pô, hơduah glaĭ hăng tơlơi lŏn ala ñu djuh kơ ƀing ta, laih anŭn lŏn čar kơ ƀing ta. Samơ̆ brơi ƀing ta gir run bĕ, anăm păt glaĭ tah pơ Việt Nam dơ̆ng, yua hơget anăm kiaŏ tui ôh ƀing mơnuih pô mluk laih đuaĭ laih pơ čar Thái, laih păt glaĭ pơ čar Việt Nam. Laih anŭn hiăp sat kơ ană ƀôn sang, yua kơ asơi huă ñăm ƀơ̆ng, yua kơ arăng plư plač. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pô eng. Abih bang tơlơi hơdip kâo wơ̆t tơlơi hơdip ƀing ih, ƀiădah anŭn lu tơlơi tơnap tap, blŏng pơngăt, samơ̆ ta čang rơmang. Laih hăng tơlơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hăng abih bang tơlơi gir kơ ƀing ta sa hrơi ƀing ta či yua puă mă, laih anŭn ta či thâo krăn mơnơ̆ng hơget ta dŏ čang rơmang. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hơ̆k mơak kơ ih hmâo lăng, laih anŭn tơlơi pơhiăp đung hiăp kâo tơdah ih kiăng hmư̆ dơ̆ng, brơi subscribe, share, brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng pô eng. Laih bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆, laih anŭn pioh mông, laih brơi kơ iâu laĭ, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng sa ai sa pran, mă bruă hrăm bĭt, laih anŭn thâo khăp tơdruă, laih tui pơhiăp kơ Ơi Adai. Laih mông anai kâo pơčeh, laih anŭn kâo bơni kơ ƀing ih hmâo krăp lăng, laih kâo ƀing ih dŏ hiam.